Malä, ɛn dämandun Yual kɛ Luaak. Ruacdä ɛmɛ wëë kä ji̱ Mɛrkɛm kiɛ nɛy ti ruɔm kä naath kä Aprika tin cieŋ raar Aprika. Tëë com ni da̱ŋ rɛw kiɛ cɛ da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r ɣöö dee mat yɛ. Ni wal mëë kuɛyä la nɛy ni kɛ ji̱ Mɛrkɛm ca kɛ tum kɛ wäl. Ɛ jɛn ɛ la kɛ naath dak kɛ jɛ. Kɛ jɛn nɛn ci kɛn ruac naath ɛ go̱o̱r kɛ jɛ. Kɛ jɛn nɛn mi ci wee yɔt raan kɛ limi kɛ yio̱w la kɛ naath wi̱i̱. Mi cɛ i̱ jiök lëë bɛ kɔr jiökä ba pay. Ɣöö ca kɛ tum kɛ wäl. Ba lɔcdiɛn cu woc kä naath. I̱ mi pay kɛ cop la kɛ wac ka pɛl i̱ ba yɛ tum kɛ wäl. Kɛ ɣöö cɛ i̱ bi lɛ kɛp kɛ juath kiɛ bi jiɔ̱ŋ wec bɛ rɔ kulɛ lot kɛ panykun kɛ ɣöö pay ɛn bɛ rɛy wec ɛmɔ. Kɛ kui̱ puɔl a puɔ̱nydun ba kɛ cu tum kɛ wäl ɛmɔ. Duŋ ni wäl ɛmɔ lotdɛ ni bɛ lɔcdu ri̱t kä naath. Kä bɛ lɔcdu woc kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. I̱ kɛ ɣöö ci ria̱ŋ wecdä ci bi lɛ bi naŋ raar. Bi cu lɛ tin bi jek bikɛ cu la̱th puɔ̱nydu. Ci bi lɛ bi lɛ ni naath kä ci kuakä bi lɛ bi dee raar. I̱ jɛn a la cua guun ni jɛn ni ci tëë yio̱w bi cu man ni jɛn a kɔaŋ. Kɛ ni wä bi raan la enjoy mɛna. I̱ ɣöö ca yɛ tum kɛ wäl kɛ pɛl kɛ wac cia ria̱ŋ wecdä cia bi lɛ bi dee raar. Ci jɛn nɔmɔ lat ɛmɔ ca naath buaykä. Aprika ma kɛ yɛ rɔm naath piny dɔ̱ŋ. Kä nɛy diaal ti gɔ̱r ti gɔ̱r kɛ yɛn. Kä kuän diaal ti pua̱t kɛ ti mɛn ti kuɛn kɛ ti kuɛn kɛ yɛn. Kä lueekun diaal ti ta̱a̱th kɛ ti tɛɛr kɛ yɛn. Kä yio̱w diaal ti duɔɔl kɛ ti kä community ni pa̱n rɛy ji̱ ni diaal ti kɛ yio̱wkun. Mi tëë wäl la tuɔm kɛ yɛ bɛ lɔcdu ri̱t kɛ naath kiɛ bia naath dak. Kä kɛn a pa̱a̱ŋkun lɔ̱ŋ ca naath buay. Tin lat yɛ kɛn tinä com ni da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r rɔ dee mat yɛ. Mɛ nhiam. Ɛn tëë ciaŋ kɛɛl mi gɔaa mi nhɔkɛ mi ŋa̱cä kä kaway. Kuacä gɛɛyä mɔ cia kual kɛ jɛ mɔ kä te yɛn kɛɛl kɛ kaway dee yɛn ɛ nöŋ do̱ran. Ɛ ciaŋ mi gɔaa lɔ̱ŋ mi go̱o̱r do̱ran kɛ gua̱a̱th tɛɛkä. Kaway rɛy tëkädä cɛ ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r, cɛ ji̱ rɔm kä cɛ ji̱ lätdikä. Ɛ jɛn ɛmɛ wac wä lätdikä nak ɛn ɛ jɛ ci rɔ bi luäŋ. Ɛ nyɔk ci lat bi ŋa̱c, nyɔk ci go̱o̱r ŋɔaanä ci bi ŋa̱c. Ɛ nyɔk kä mi wa̱a̱ wä thɛn bi ŋa̱ luaak kä mi jɛ. Ɛ jɛn ɛ ŋut ɛn thɔ̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä ŋi̱eec ni ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p la jɛ kɛ jɛ bi cu wä la̱t bä cu cieŋ kɛ ciaaŋdä bi cu wä kɛ ciaaŋdä. Ɛ jɛn la kɔn kaway cɔl ɛ puɔ̱ny tiɛɛl kiɛ ɛ cam jec. Ɣöö cɛ ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Do̱o̱m mi go̱o̱r ni ɣöö ŋi̱i̱c ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p di ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ lɔr a thi̱n bɛ ji̱ ŋi̱i̱c kɛ jɛ ni kɛ lɔcdɛ. Do̱o̱m ci kulɛ ben kɛ ɣöö moc ni ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ciɛ cam jec. Ciaŋ ɛmɔ ga go̱o̱r do̱ran a ga dee yɛn ɛ no̱o̱ŋ rɛy do̱ran. Ɛn täämɛ rɔm yɛn a kä Aprika. Ci jur ɛ dhɔr mɛ di̱t. Ba ni diaal dee pɛn bi kɛn a bɛ cieŋ. Kiɛ dɔ̱ŋ rɔm mi dho̱o̱t cop rɔ. Kiɛ dɔ̱ŋ ji̱ a ji̱n guic kɛ ni diaal. Lätdɛ ni naakä, lätdɛ ni naakä. Liɛp kɛn ji̱ bi yo̱o̱ jakä pay, bi yo̱o̱ jakä pay. Ya, i̱ jɛn ciaŋ. Ba nɔmɔ ti mi jiɛk kɛ näk yɛn a naŋ. Dɔ̱ŋ la ɛn jiɛk da̱a̱n nini kä. Mi cɛ ji̱ moc duëë. La na cuc kä Aprika. Mi ca ji̱ ni gëër lat wala ca ji̱ woc wi̱i̱ lat. La na cuc kä Aprika ko ci thil lat. Tɔ̱tɔ̱ na mi cia kɛ ni dee yɛn a cɛr ɣöö nɛy ti näk nɛy ni kä. Thilɛ gua̱a̱p bi kɔɔthin kɛ ɣöö mi kua̱r lat lɔ pɛl wala mi wee kulɔ moc juey kiɛ mi wee ti mi dɔ̱diɛn moc tuɔɔk. I̱ nɛy ti bikɛ tik jɛ. Amɛn ɣöö kä mi kulɛ wä li̱w. Bikɛ wä ni kä nɛy ti. Ni jɛ kɛn ti la Nuɛɛr ka la ra ca mi jiɛk ca̱a̱tkɛ a ca̱a̱tkɛ. Ko ca la ni wä bi li̱w. Lat kɛ ni wä dee kua̱r ni thi̱n bi dhil li̱w kɛ thɛ ram bi gɔl bi li̱w wä run ni ti bikɛ lɔk ni. Kɛ kual juɔ̱ŋ ji̱ cɛri kɛ ta̱a̱ bi tekɛ ni ti ɛ ti tekɛ ki̱n ni jiɛn. Kɛ thɛ ram ci bi li̱w. Nɛmɛ ni ɛ rɛk cɛ lɛ la dee wä ji̱ wal. Cäŋ li̱w dee na lɔ tik ɣɔk ɛ thi̱n, juac ɛ thi̱n, bel ɛ thi̱n. But ɛn tɛ̈ nɛy ti rɔm mi ti go̱o̱r ɣöö di duɔ̱ɔ̱r car ɣöö bi kɛ rɔm mi di. Kɛ ɣöö di rɔɔdu luny ɛ lɔɔk kä kɛ ci ji̱n diaal rɛm diɛn. Latdɛ nɛmɛ. Lɛn ni duɔ̱ɔ̱r mi bi rɔ jakä lɔɔr kɛ jɛ kä nɛy diaal ti rɔm mi ti. Ɛ ti ni thi̱n mi bikɛ lätdi kä bi cu luaak ja̱ŋ rɔɔdu kä lɔr kä rum na ko ba wi̱c ni ji̱ ɛ nɛy diaal kiɛ cieŋ kɛ lo̱. Ta̱a̱ rɔm yɛn a jɛ jɛ yɛn yio̱w kɛ pay kɛ pay. Dee ni cɔl i̱ duɔ̱ɔ̱m ci gɔaa duŋ nɔ ca dee lar ɣöö lät yɛn baŋ kɛ ci riɛn mi gɔaa ko̱t rɔm yɛn kɛ kɛ na duŋ nɔ ɛ lat mi thɛl nuɔ̱ɔ̱c ɛ lat mi thɛl dhɔw ɛ lat mi thɛl mɛ cɛ ba̱ny piny run ni wee wi̱c jiɛ. Nɛmɛ ni a kathaarɛ bidä. Carɛ inɔ lät ni duɔ̱ɔ̱r mi bi wä kɛ lat mi bi na rɔm bi cu luar. Lät di gua̱a̱th ti thi̱n i̱ lät ni duɔ̱ɔ̱r. mi dɔ̱diɛn mi ca bi lim mi ji̱ mi bi ti thi̱n. Cäŋ thilɛ ji̱ dee kɛ luäk. Ëë ci lätdi kä Africa. Cɔl raan ɛ cietdu jiökni ɛŋu ba lat ɛna. Ɛ watdu cɔlɛ. Ki̱c raan cɔlɛ ram mi ŋiɛth ɛmɔ mi ŋiɛth jiökni duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ji̱n mɔ ci nɛn kɛ waŋdu kɛ ɣöö ci rɔ wany ci dɔ̱ŋ ci guic ci ŋa̱c ɛn ɛmɛni mi gua̱a̱r di lat. Lat di gua̱a̱r mi wal bi lat dhɔru. Lät ni duɔ̱ɔ̱r mi bi naath rɔm bi cu luaar bi kɛn cuc bi kɛn kɛ nɔmɔnɔ. Kɛ jɛn nyi̱i̱n ni naath kɛ lat. Dhɔrun cɔl raan thi̱n jiökni bɛ. Ɛŋu mi ba lat cieŋ? Ɛŋu mi ba lɛl? Bi ŋut dee naath luäk ɔ? Ji̱n bi cɛr jɛ ko̱ ci rɔ wany. Ɔkiɛ wä cɛr rɔ thil wi̱i̱du ko̱ mi ti kuak thi̱n la cɛr ɛ dak. Cɔl raan kä Africa ti kɛn kɛ idea na ko̱ lɔr kɛn. Ŋäc kɛn ɣöö ŋut dee lat ɛn tɛɛ thilɛ ni kɛ yio̱w. Mat rɔ yɛn raan bia duɔ̱ɔ̱r agree bia lat bɛ yɛ rɔm bɛ yɛ lät kɛ bi cu wä ji̱ tëkädu. Lat ɛn ɛmɛ dɔ̱ŋ ba yɛn na nɛn kä mi cia ben lɔ̱ŋ kä Africa. La ja nɛn ni ta̱a̱ rɔm na dɔ̱ŋ la lɔc duath thuk ɛn lɛ dɛ ci lat ni kɛ pa̱a̱rɛ kɛ kɛn ni diaal rɔm ni kɛ te thilɛ mɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi nɛɛn ɛ la dɔw. Kɛ ɣöö lɔ̱ŋ bä mɛ gaatkun cikɛ rɔ a com duël gɔ̱rä kä cikɛ rɔ̱diɛn a com kä la tëëk ti kɔ̱kiɛn cikɛn a bum kä nyin tëëk ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ciaaŋdan kɔn Nuäärä ɛ jɛn ɣöö mi te diëëk kuk ɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mɛ lɛl a car i̱ di mi dɔ̱diɛn la go̱o̱r kiɛ di rɔ luäŋ la car i̱ di rɔ la luäŋ mi cɛ la thuk ɛ mi ni ɛ ciaaŋdan mi di̱i̱t. Gaat ni diaal tekɛ yio̱w kɛn lat kɛ ti jiɛk tɔ kɛn ŋa̱r kɛn tɔ cikɛ rɔ cum duël gɔ̱rä mɛ ti kɔ̱kiɛn. Kɛn yɛr wi̱c na tɔ kɛ kok bieyni mi di̱i̱t kɛn cuk ɛmɛ kɛ ŋa̱r yio̱w ni kɛ muɔ̱ɔ̱n. Dɔ̱ŋ ɣa̱c na nini kä bi ŋa̱c ci pɛl future ɛn tɛɛ. Lɛn ni duɔ̱ɔ̱p mi bi na kiɛt kɛn lat kɛ jɛ ku na ki̱i̱p i̱ kɛ jaŋ ni na kɛn lɛ. Nɛ mɛ ni mɛ nhiam mɛ dee yɛn a lat. Mɛ dee yɛn a lat kä do̱ran. Cua rɔm ni na ŋiɛcɛ na kɛ lat. Ci yio̱w nɔmɔ kä ruaadɛ. Cua na näk bia na tɛr kä rɛw kɛ ɣöö bi raan ci na lat bi ŋa̱c wi̱c yɛ rɔm ni na. Mɛ dɔ̱diɛn bi na tik kɛ lo̱ ba wä lanɛ tik jiɛk. Ɛ jɛn lat kɛ tik jiɛk kɛ jɛ ɛ nɛy diaal tin te gaatkin kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö thilɛ mi kɔ kɛ ki̱ bi̱i̱ tik gua̱a̱yɛ ku lɛn na duɔ̱ɔ̱p kiɛn mi wan kɛ tik mi jiɛk ɛ lat kiɛ kɛ na kä lɛt. Kuan a ki̱ bi̱i̱ kɛ ti bi kɛn kɛ lat ɛ jɛn tik. Cumɛ rɔwdɛ ɛ mi dee yɛn ɛ luäk ŋuɛ̈tni ti a riarnɛ kiɛ ti a cunyɛ rɛy do̱ran rɛy community kɛ da̱ŋ dee. Community dan kä Africa ŋuɛ̈tni jiɛk kɛn kɛ dup ti ŋuan kua buɔth walɛ riam yɛrɛ kɛ kɛ diaal. Ŋuɛ̈tni ti ŋuan cikɛ thɛl ti lɛt kiɛn kɛ cikɛ rɔ lɛl la duël gɔ̱rɛ lɔ̱ŋ. Cikɛ rɔ lɛl la kɛ lɛt kɛ kɔ̱kiɛn lɔ̱ŋ lɛt a ci ti lat kɛ cikɛ dak kä ŋuɛ̈tni. Nɔmɔ kɛɛliw ci buɔth näŋ ni jɛ wal ci riaŋ ni jɛ di̱t dɛ kɛɛliw ba wiak wä ba maath kuaŋ ba go̱o̱r kɛ nyier kiɛ ba tuar kiɛ ba kac i̱ car kiɛ ba lam i̱ paal lo̱o̱k ba cu thil mi thuɔ̱k bi lath rɔ thi̱n. Nɔmɔ kɛɛliw ɛn tëk jiɛɛk ma thar kɛɛliw ba wä guut ba wä ruet ni nyaal. Mi ci raan nyaal ruet la ji̱ cieŋ jiökni ni jɛ jɛn ci paal ɔ wer gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n. Ci tëë cieŋ ɛmɛ kiɛ ni kä jɛn kä ruak kɛ ta̱a̱ŋ ni ji̱ cieŋ bɛ ŋa̱c ni jɛ cɛ mi jiɛk pa̱a̱ kä thilɛ ɔm bɛ lɛl. Nɛmɛ kɛɛliw bi thar a wiaa ɣöö wä kä Libya kiɛ bɛ wä kä Ethiopia ɛ jɛn tëë kac do̱r a di̱i̱t ɛmɛ ro̱o̱lan. Ɛ ɣöö ci naath thil ti latkɛ kiɛ ŋuudiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti ŋuan ti ci mɛn wet. Kä ca ji̱ respond ɛ jiɛk cieŋ dɔ̱ŋ ca ji̱ cu nyuɔ̱th mi jiɛk kiɛ puɔ̱ny mi ci ŋa̱c ɛ thilɛ mi thuɔ̱k mi bi la̱t bi cu car ɣöö bi wi̱cdɛ cuɔ̱ŋ dɔɔr. Tɛm ni ɣöö bi wä riak dɔɔr ci wä li̱w ni ji̱n bi cu jek bä jɛn tëk. Ci cu wä luäŋ ni rɔ bi cu wee kä cɛ guakä jɛ bi cu jiɛn kɛ waŋ la nyuɔ̱th kɛ na nɛy kä luakä kiɛ nɛy na. Do̱ran kɛn ɛ kath ɛmɔ ni cop ti kɔn kɛ ciaŋ mi gɔaa kɔn Nuäärä mɔ kɔn rɔɔdan cäŋ ci raan mi jiɛk la la nyuur ku nath kä ci kɔn rɔɔdan ɛ tuk. Kä thilɛ kɔn riɛk cäŋ thilɛ luɔt la nyuur ku nath ɛ raan. Ɛ mi cɛ mi jiɛk lat ɛ raan ɛ nyaadu ca ruet ni jɛ walɛ gatdu cɛ raan ruet kiɛ watdu mi ci cop ŋuɛt mi ci cop kä tëk ɛmɔ. Kä ti duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱mi cɔl la. Jiökni ci ku thuŋ cɛpɛ mi jiɛk ci ku thuŋ paal. Thilɛ mi ba lɛl. Ya ɛn te bi bil kuën kɛ ɣöö cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ i̱ nyan nath mi cia ruet i̱ ba lo̱k. Cɛ gɔaa ɛn te cɔt kɛ na thilɛ nɛy ti lɛl kuën kɛn mɔ. Cɛ gɔaa bia nyan nath ruet kä bia bi lo̱k bia jiök i̱ ba kuën tɔ̱tɔ̱ ti thi̱n tɔ̱ ba kɛ thop bi na kuën mi thil ni duɔ̱ɔ̱r bi na rɔɔdiɛn li̱p. Duŋ nɔ thilɛ gɔaa wi̱i̱ thi̱n. Bi rɔ luakä kɛ ko̱n kɛ nɛy di ciɛ tɔ̱tɔ̱na. Jiökni bɛr ɛŋu bä lät kä ji̱ mɔ mi bä rɔm gɔl mi bä rɔm ciekdu. Bä ji̱ lät kä ŋu ko bi gɔl bi rɔɔdɛ thil dɔɔr. Bä gɔ̱a̱r ji̱ wala bä ji̱ lät mi bi la̱t. Bi thiec ɛ gɔaa ni ɣöö ɛŋu mi go̱o̱r in te i̱ bi ku la̱t rɛy tëëkä. Mɛ bi rɔm gɔl kiɛ mɛ bi rɔm rɔɔdɛ kiɛ mɛ di luäk ji̱ mɛ di ji̱ moc duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ mɛ bi wä la̱t rɛy tëëkä dɔ. Bä gɔ̱a̱r ji̱ wala lëpɛ ji̱ charger wala lëpɛ ji̱ thuk wala kokɛ ji̱ bajaj wala kokɛ ji̱ muɔ̱ndɔr. Wala naŋ a ji̱ kä Mɛrkɛm. Wala lat kɛ ji̱ kä ŋu. Mi bä lät kä ji̱ mi bi rɔɔdu rɔm kä jɛ. Bi rɔɔdu rut kä bi lɔcdu kac kɛ ɣöö bi tul raar ram mɔ kä bi lät kä duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ ni ɛ ciɛŋdan la kɛ rɔɔdan rɔm mɛn mi ci kɔn luäŋ. Bi cu thiec i̱ jɛn mi jɔak kä ji̱ bɛ rɔɔdɛ cu la̱th kä ni gɔaa bɛ cu la̱th kä ji̱ mi bi gɔɔl rɔm kä jɛ. Ŋuɛnɛ ti ci tɔ̱ kä ka̱a̱r ria̱r ji̱ community kädan. Ka̱a̱c ni kä raar wukɛ kä Libya wukɛ kä Susa cieŋ kɛ ji̱ wec ci raan thil mi ŋäc jɛ bɛ la̱t kɛ ɣöö cɛ thil mi thuɔ̱k mɛ läth rɔɔdɛ thi̱n mi cɛ duer ɛmɔ la̱t kiɛ mi cɛ cop kä ka̱p ɛmɔ. Ka̱p bɛ kɛ kɛ nɛy ti ci tɔ̱ tɔ̱ mi ti wat mi ci nɔmɔ na. Nyam mi ca ruën ni jɛ wala ram ci ruën ni nyal kiɛ ram mi ci nɛn tëkdɛ tuɔɔk kɛ ta̱a̱m rɔ diɛn ci liŋ. Mɛthɛ kuaŋ kɛ ta̱a̱ kiɛ cɛ wee thil liŋ tuɔɔk. Cɔl lɛ cin i̱ jiök i̱ mi go̱o̱ri bi la̱t ɛnɔ bi rɔɔdu rut kɛ ɣöö bi luäk kä bi lät kä jɛ. Nɔmɔ ni luäk kä kɔn kä jɛ. Ŋuɛ̈tni kuakä ki̱i̱th i̱ ci kɛ lät ɛn tɛ mɛ jiɛk na lɔŋ ni kä Africa wä thilɛ lat kɛ. Ci wi̱ny na cikɛ cu cam i̱ kɛn tɔ̱tɔ̱. Lat ɛ ti ti ni kä community dan go̱o̱r kɛn luäkdun. Kɛ ɣöö cia rɔ wany cia ti ka̱a̱c diaal ti cia ŋa̱c ɛn tɛ mɛ rɔɔdɛ kɛ no̱o̱ ti yɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bia kɛ cu lät kä nɛy ti bia kɛ cu luäk. Ti̱ti̱ kɛ ti dee yɛn kɛ lät kä community dan. Ɛn nɛ a kut luäk yɛ rɛy cärikun diaal ti car yɛn kɛ kɛ cäŋ dɛɛr kɛn wäär ŋa̱c jɛ bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ciaŋdan kɔn nuäärä ti kɔn kɛ ciaŋ a cual ɣöö ci naar rɔɔdiɛn a liŋ. La riɛt a cual understanding. Ca raan a liŋ kä. Ca yɛ understand ɛn te yɛn cu yɛn guɛc kɛn ni yɛ te yɛn waŋ yɔn a thilɛ mi naŋ ma kä lät kun. La car kɛn jɛ yɔw tɔ̱ jɛ wi̱i̱diɛn puɔt kɛn kɛ la ji̱ jiɛn ŋuan kɛn ni yɔw cakɛ päk ɛmɔ. Jɛ nɛn yɛ ŋuan kä kä tik kä yɛ ci mɛn dee raan tik dur duel mi bi kuan wi̱i̱ ni kä kɛ yɔw ti lät ni kɛ ci na ruac kɛn nɔmɔ bɛ jɛ lar lɔc na rɛ lɛla. Ɛ kun nyal luäk yɛ rɛ cɛrɛ kun yal duŋ nɔ. Carä i̱ di dhɔrun di luäk kä di lät kä duɔ̱ɔ̱r. Do̱r raan go̱o̱r luäk kä ci raan bi luäk la do̱r thilɛ ram mi bi do̱r nuɛr ni mi luäk la do̱r. Luäk ni dhɔrun, luäk ni guɔ̱ɔ̱rku, luäk ni rɔɔdu ɛ jɛn wä do̱r raan nɔ. Wi̱i̱ rɔɔ luäŋ wi̱i̱ guɔ̱ɔ̱rku luäŋ ram mi wä rɔ luäŋ ɔ cin ɛ jɛn wä da̱a̱n. Bi thul rɔɔdu raar thul ciindun raar dɔ̱ŋ lɛp Kuoth ji̱ nhiam gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö bi lɛt kɛ kui̱ gɔɔy ni ti jɔk. Duŋ ni ɣöö cu support ni kɛ kɛ yio̱w näk ni kɛ cikɛ rɔ bi luäŋ kä bikɛ lat kui̱c kä bikɛ jiɛɛk kä a ci ni kiɛn ti bi raar. Bikɛ tëk la ni bi thilɛ mi dee kɛn a go̱o̱r bikɛ rɔ la luäŋ kɛ ti bi kɔn lan ti jiɛk ti kɔ̱kiɛn. Ŋi̱eecɛ na kɛ lat kua na ki̱i̱c i̱ kɛ lat muɔcɛ ti na ŋuak ti bi kɛn kɛ la rɛy community kɛ da̱a̱n. Bi tëk bɛ cu gua̱a̱k kɛn cä da̱a̱r rɔ kiɛ cu mi ti dee mat yɛ. Ɛ Kuoth puɔth yɛ ka te kɛɛl kɛ yɛ.